guys, selamat malam sedulur-sedulurku semuanya. Semoga pada sehat selalu. Yang udah subscriber terima kasih, yang belum monggo tekan tombol merahnya. Semoga sehat selalu, dimurahkan rezekinya, amin. Ini sikonnya lagi apa? Gawe apa jenenge guys? Foto kok sejenis apa ya? Kok tinggi kok panas dalam ngono lho. Tebu diiris terus iki koyo akar anakku ngarani iki akar alang-alang. Terus akar alang-alang terus di iki tebune tak irisi tipis-tipis ngono guys. Terus karo tak kai wortel. Nah, wortelnya juga tak irisi tipis-tipis kayak gini. Terus mari ngono direbus sekitaran 1 jam lah kayak ngono. Mari kuwi dikasih apa jenenge, dikasih gula tebu iki. Nah, dikasih gula tebu iki rasanya manis-manis ngono. Nah, selamat mencoba ya guys semuanya. I love you semuanya.